Гомерләрне үлмәс җир итәйек, үкенмәслек итеп китәйек. Әнә шулай дип җырлады да, үзенең гомерен үлмәс җырга әйләндереп, ә миллионлаган тамашачыларның күңеленә үкенеч салып, сагыш салып китте дә барды. Әй-әй-әй, бүген безнең тапшыруыбыз халкыбызның үлемсез сандугачы, яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Хания Фәрхигә багышлана. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген безнең кунагыбыз Хания Фәрхинең яраткан сиңлесе, туганы Фирүзә ханым Ибатуллина бездә кунакта. Исәнмесез, Фирүзә ханым? Исәнмесез, хәерле көннәр. Хания Фәрхинең яраткан сиңлесе дип әйтәм, сез бердән-бер сиңлесеме? Һәм гомумән гаиләдә ничә бала идегез? Без гаиләдә Замирә 6 бала идек. Идекнең кызганычка каршы инде Хания апам белән, Кояшым белән бергә 4-нчесе юк бу дөньяда. Өлкән апабыз Ямгый апа, Тимиргали абый, Нурислам, Хания бақы дүниелікке көшті. Қазір менің біргіне бір түк абыым бар, Салават абыым, ғайласы білен тәршілді бірге яшейіз. Балашақ, әдегіз балашағызға саяхат ясы ғалі. Сіз балашақта ең кішкене төпшік сіңілі баласыз? Әйе, қапшық түзі. Ең еркәсі сіз болғансыздыр, Хания апа сізді еркәлі дірейімі, есі тәрбиелі дімі? Ғымын олғанда төпшік бұл бір қорғанда рәқат, әмін әкін біз барығызда үншіктір өзге-өзге қадірлейдік. Бізні әтей біле әне, Гел үш түбіндегіні алдындағына өстірдісем хиш алған болмас, шынки барсыза біле, әтейбіз бік кен көңілі жұрт тілі кіші, әнейбіз артық сабыр, артық ақылы ханым. Шоңа біз бік еркен өстік замері. Ишлі ғаледі балалар мұна ұзара нешіктір бөлінелер. Кім білен, екі бала бік айырыша дұст боларам кейін, әлбәтті алар бітісі дұст оған әмі, нешіктір екісі өзаранық яқын боларға мүмкін, ештәш балалар өзара яқын боларға мүмкін. Міне, сіз кім білен шылай яқын едігіз? Шылай енді, әлбәтті Ханипа білен, жәнке бейтінде қыз баланың ортақ өзәрінің нәсірләрі бар. Өсәсің, өсмір шырға кіресің, керек әйбірләрі бола. Бұл енді мені әйткенімші әнеге көрсетмеген әйбірләрі бола. Бүтін ортақ сірләрі біз шылай. Ол қырыс апайды ма, тәрбиелі дірейміз сіздің? Йоқ енді, йоқ. Ол артық құйратты. Міне, еркелеу мәселесінде, әтеңе құрағанда ол артық еркелегендір әлі мені. Біздің ғайлерінің ішіліп тұр ол алтыным деген сөз бар. Алтынларда кейбісме дегенде алтыным, алтыным деп бір-бірі бізге шалай. Алтыным сыңданы ете тұрған бой. Алтыным деп етірге рамы екен, алтыным күмішім деп еткен бұлайды. Мен шалай деп. Кім айтмышлы, екінші әнеде болды енді ол менім. Құп қазанға. Қазанға, Мәскеуге шығып кеткеннен соң өйтінде интернаттылар біз көрші ауылда еріп оқыдық бейді. Ол мені өзіне дәжетмеген ақшасының бандыроллер салайды бәғір кейім. Қатірімді әлі алқалар салған, инніклер салған болған, ол вақытта ек бейтінде. Балдақлар салған, әлбетті енді шында бір матырғына кішкенегіне көлмәк, шолай қызларға кейіп, мақтаны бергенім қатірімді. Хания кішкене қыз, ол нен дейді? Хания апа, бірде өзгермәді дейәр едім мен. Шынки шулай ек, ғашып көңілі, көңілшен, кейін көңілі. Жырлыйды, рейм. Жырлыйды, бейді. Міне енді қатерелердің де ғайзажыларды ағыл шулай келді, язылып келді. Ол тере яқта көрші қызларыны барысында өзіне шақыртып, үйретейді. Әлді ол вақытта бәлкі яның артиста болам деген қиялы болмағандыр. Әмелекен аларын енді программа түзіп, яңа елді бізнің ішіп алдымда елка әтейден алып қайттырып, шулай әйлен белен ұнитырғанлар енді. Кішкенеден сонды ұйыштырушы болды? Ұйыштырушы болды, ойқы, айын шекін ұйыштыра. Әлді шолай ол қойта екі біздің закон, кімдер сәштілігі әтейш. Ол қойтқаш біз үлішер құш миллік бейлейбіз. Жырлы-жырлы. Ол енді бізге келіп үйретіп кетті. Бізі де бек ұста бейлейді. Енді мотор етіп, ұрамияқтарда енді бесетке дейбіз қадыр. Сонда шейлер әзірләп, өз қылылары білен. Ол қойтқан шақта қаман сабан тұйды енді. Әлікті шылай, қадыр да шылай болды. Шоңа бек көңілі ешедік. Сізді тыңлайым, сіз өткен заманда сөйлемесіз аның тұрында. Мұна қазір де шулай ете деп сөйлесім, қазір де қойта ұйыштыра деп сөйлесіз. Хәм сізнің үшін ол өткен заман ек көбік шулай бет. Бізді аның күл мұна қазірге бүгінгі заманда сөйлесіз. Шын апта замир әшулай. Мені аның кеткен әлі бір хешкені де ашалмайым. Фирүзә ханым, болашақ ол әлбәтті көңілінің ең түрінде шондай бір қадірлі қатері болып сақланатырған бір шыр, бір уақыт, бір мезгел. Мені шошы балаша қатерелерігізіні, әздәкіз әлі шығарыға әлі, шықып шығарыға әлі. Есігізді қолған бірі шондай көңілі қатері бар ма, Хания апа білен бейлі?
Уйын дегеннен біздің іш хаман шол уйын ішке де бейлі енді ол. Уйын тұрасың, іші тұрасың, жейлерін біз күтулер күттік. Мотор етіп күте тұрғаны, өзі бізше экскурсия көбік бұл әйді ол. Бізге әне мотор етіп, қар бірі бізге айырым-айырым ризықтар әзіліп бірі. Нашыл күңілі шықыр іске түшкен. Қар бірі біздің оғашы біз бар еді, есімнәп алты бала екен біздің. Қар бір түпке язып, есімнәрі біз жазылған, ойып жазылған. Нашыл мотор қатерелер. Әне біз сұйыр сала еді. Жейгі вақытта елда енді біз әне елдіктіребіз. Әлбетте енді ол вақытта біз әлі құлбе соғыз, тормақтар білін. Әне біз елдіктірген вақытта, опыска деген әбі жоқ еді енді. Міне кімнің бар алмашысы, анда енді түп біздің қанияпа болушы еді. Шол Мәскеуге шығып кетер елінің мекен енді 18 еш болғандыр. Біздің барымыздың да жетеклеп алып кете тұрған өзінің жәйге, жәйлеуге, лагерға енді. Е, қойтқанда енді біз жәйлегі, жәйіміз қойын жәйлегі. Міне бір мәні қатырымда шынды қәл болды. Біз бетіне кешкенелер, ол зор. Жәйлегі жәйіміз да салабыз аның жәйлегіне. Бей, қуашышылы өне башлады ағашы астында, арыбыз бетінде. Жәйлегіні ұғалттық, міне соңында жәйіміз бетінде. Ол әрлішірге білмеді, әліктен де. Қаман сайын бізге міне заданы көбік әйтейінде. Кем шушы жәйлегіні табы? Әңа, бәлкі кәмпик берем дегендерінде, ол вақытта қадырлы ебетінде. Нашыл мотор мезгілер іске қолған. Міне, бұла жұнды кішілер, психолог әттілінде ол тайтар синдром отличницы деп айталар, әне бет. Ол отличницы мәктептегін әті көл, ол тұрмышта да, үште де, үйде де, ол отличницы бүтін яқылапта ол. Қын епіл нәқ, міне жұнды отличницы дейінде ол. Әйе, әйе, дұрыс Құршақлар тігейді қолдан, ол тіккен құршақларын қар бір қызларға құшады берілері әлі бір сындағын язмасында бар, ұшыл құршақтыны ұрлап кетіп бір қызыққа янда қатерелер. Әлігі де баяғы кішкіна олай ма, юылар жоқ бізді. Үнші шаш сағат қайтып, әлі ол өзігіне қайтамын, қолында көпме күшчәнеш, көпме сумка, шоларыны бік еш қайта тұрғаны, шоны айтасым келі, анда оқ болған енді. Қазір бітәрі көпме транспорт жүріп тұрса да, бек қойтмайлар ауылға. Әйе, ол шол вақытта ұқсағыну, ұрату болған енді. Анан өзі қызы білесі театр қалларын бетіндейме, қысқартылыу. Кім етмешілері, башқа кішілерінің сатушылашуы, анан театрдан соң бәйрем ансамбілі. Мұна бұл театр дегеннен, мұна шушы шырға әзір ақына тоқталып алайық әлі. Бұл күндершілік білен күреш болды маңы. Оланы неше кешер әдірей, мұна шушы хақсызлықны деп етегенде, нақақны оланың бар мен ерігін? Мен әлбетті түгелгіні аңа жауап бере алмай менде, сенкі аның кішірішілерін, әмі әкін ол вақытта қонатлары түшті, бек ауыр болды, аңа бек ауыр болды. Театрдан кеткеші әйбі? Театрдан кеткеші. Аны мәжбүр еттілер ме? Шолай болып шықты бетінде, шолай болып шықты. Аның гастролда шықты бет, қойты оңа список іліп қойғанлар. Қысқартыла деген. Қатянда бетінде тек профсоюзда вәкелі өзің мәрхүм жизнеде болған. Бір жүз айтмейм, яқшы кішейді, әлия біздің әтесі. Шолай ойланылмаған ішлер болғандыр енді ол. Заманға көре болғандыр едің сәбәтлері. Әйе, қошықта бетмен әкесек кіне ойланмаған ішлер шылап қоябыз. Соңдан үкінәбіз. Бұла шындай ішлер, ішленген ішіне түзәтіп бола. Бұла шындай ішлер, сен көп мәтелесең де аны түзәтіп болмай. Әйе, Аллаға шүкір ол әйбірлерін ол кешті шығарды. Дұслары болды, құлылар сөзділер, сұбықан алла. Бәлкі мен әшуші қысқартылу болмаса, ол бүгін күні бүйік қәния жүрші болмас еді. Өзі де шылайды бей театрған еді енді ол. Менім ол театрдан кетуім бәқітсізілігін де, бәқітім де деп тұрған еді. Йолы шылай болғандыр енді, жазмыш жолары шылай болғандыр, еліткендір. Құрметлі тамашашыларымыз, эфирде «Эй, язмыш, язмыш» тапшыруы. Бүгін біздің тапшыруымыз Татарстанның халық артисті яратқан Хания апамызға, Хания Фархиге бағышланы. Қонағымыз, оның бір туған сіңлісі Фирза Ибәтуллина. Фирза ханым, сіз міне бала шақтан оқ, нендегіне ерекше құрымдар болмасын, еш шақта да гүл қойтты дейсіз. Әмінде міне енді Хания Фархи болғаш, халықтың яратқан жыршысы болғаш, енді мадди халі де яқшырғаш, юллар да болды бит енді қазір қойтып жүреге транспорт табар. Юқ есе ол ай сайын қойадыр шетілге барыға өзіне мүмкінлігі болған жыршы, шылай бит енді. Лекен ол нендедір кафтауларына қарағанда өзінің тәтішісін яқынырақ көреді, шылай ма? Нәрсе білен бәлді болды екен бұл? Бәлкі шол қаманда ғайладағы тәрбиедір ол. Бар бит балалар үйіне қойтырақ құрқа. Қатты қорамайларды. Әбіз
қабатланам етем, шул хәтлі матур ирке болып өстік біз. Ярату, бір-бірі бізден башқа тұра алмайша, қан бір-бірі атты юғалтыштық бет. Бәлкі шул да, шулан ол біздің көңіні тұтырасы келгендер, башқаларын кеткенге. Қойтты рахмет, рахмет, мен рахмет, гіл қойт, ел түшкен сайын қойтты. Мен мәне бірінші егіне білем аның шетелді әлткені шул Доминиканада болдарылар. Бірінші тапыр Турцияда болды енді, қам шул денгізлерді әлетілер. Әк қалған нелері қар вақыт біздің янда болды. Ол бет елға біргін әттөгіл, шул үші оға кетсе енді алла, өзі үзіліп сағына тұрған. Ә телефон шалтырады тұрына мислеп тә тұрмайым. Күн мі, түн мі, ерте мі, өзі қызбілі әсіз артист кіші, сәғат, сізді әбетін екі сәғат сұңырақ бізді ертерек. Мен енді аны күтіп тұра тұрған едім. Балалар, іптәшім еқласы, аның шалтыратқанын енді. Мені қазір шылар ең, телефон шалтыралар ең сәмелі. Сағынудандыр, сағынуған кел қойтып. Олар да сөзі де ел еткендір, бәлкім шыл туған жерінде. Әйі. Елан айық ерсемдер деп селеген әріқатырды айтаны. Жолай, тапшыра алында сілештіп бетенде. Ол қойтайды, елан тәп егір атырғаны балашаға көбік. Өзінден енде оңайлы кейін, шуына оңайлы кейімні кей бегір атырғаны еді. Шуына ауыл қызы енді, аны ауыл қызылығы бір қашында бітмеді. Кесек қарайсың, нендер бір ұят қонақлар, көршілер келе. Минут секунд ішінде ол шашыларын матурлап қойып, инеклерін бейіп, матур етіп кейініп тапайы. Елтіп келіп тәші. Бәлкім тамашашылар да қазір иқтибар еткенлердір. Сіз өзіңізді бек ұқшашқансыз, Хания Павлян. Тауышығыз шыл қадар. Хатта сіз өгәш олтыратқаш, алло, дейбе айты білен сіз әйбейді. Юрегім мешіктір түшіп кетімеді, Хания Павлян дәшкен көп болды. Мен аның білен бар-бар уақыт-вақыт телефоннан сөйлешеді едім. Хәм, алло, дегеш, Әлінші болып кетті, башта юғалып қалдым. Сізге шо әйтелер ме? Сізінің қамғым мен мені жерға мінәсебәттегіз өзігізнің ненде? Әйтелер, Замир, әйтелер. Матуритті әйтелер, жүнсіз сөздері де келіп шаға енді. Жектір ол мені мәңгілік еліне кеткені башылап. Аның образын мен тілегенден төгіл, жектір шулай үресім келе мені. Ол күндәлік төгіл, қойадыр концерттілер бі, мен бі район мәдениет үртінде әшілейм өзім. Әй, шысылай ұқ, сіздің көбік коллега мен сіздің көбік. Ол барышы. Әй, ол барышы, сын арылар әзі амин. Нендер бір сезімілі ол бар емес, сіздің мені кетер деген, мені қаны епат ташылап кетер деген, шымдай сезімілі ол бар еді ме? Оның, нендер, өз-өзің тұтышында, сөйлемінде, мені шымдай бір сезімедіңіз ме, сәйірлік деп әйтем ме, ғадәти болмаған? Қорқулық болды, ғымыр бойына елда ерді бет. Хаман сайын қорқулық болды. Арыған келеш ұлға шығып кетілер. Құрық, мен аны өзім үшін төл, аның үшін құрқып ешәдім. Көңі, мен өлімадым ұлды кетер деп. Құрқу болды. Әмәл әкен аны кім өләсін. Мен мен әлі сонғы күн әріні тәгі флеорафияның лентасы көбік өләп отырам өзіздан көбік. Қар бір секундың, қар бір моментін еске түсіріп. Болған оның жектір сездірген, әйткен, мені ек қына ғадеген әйбір. Сонғы үш күнінде бізді ұйқылады. Темаға кенше әйіп көшіп кеттім бұғайға ұйтасын. Сонғы күнінде енді ол инәуде біздің инәуға түшіп кетті. Апайды бір күн әне анында ұйқылай мені деп. Түші өйбе табыс, түші тартқысына енді. Алтыным, бұрылды да, мені бұл сенде қалсын әлді. Апау, мәтем неге ол? Қар бір күшінің өзіні көбейті ол деменде. Йоқ, мені шындағына тұрсын әлді. Әқазір ойлем, күнде қолыма тұтам бет жона. Ұнытмасқа. Істерлік. Анан бір кештен шолай ұтыра енді. Хаман сайын қолында телефон, үшілей бет енді ол. Мәйтем, апау алтыным қойынды телефон аңына мәйтем. Ял ет енді, ял ет, неге сіңа телефон керек демін. Қырәлі бір жиғыр таптым дей. Менің авторы Ерік Кенге Абылатық болды мұз соң біздікі башқұрт енді, біздікі деп сөйлім өзім башқысын алға сенді. 100 сөзге кірген, 100 сөзлі шиғыр, қар бір сөзден ғана тұра, мәғна. Туу, бала, ғайла, аңлайсыз ма? Әй-әй-әй. Ең азағында мәхәбәт, никах, сәлеметлік, шешеклер, дүния, ең азағында өлім. Өлім деп біте, біле мен ұшығын айы. Қарәлі, опай алтыным, бар бұрда шының біле біте біт бұл, дүния. Дүния. Неге керек енді ол мейтам шылты шығырларын қысын, қойсын ғына табасың енді, өзім шығыр ұшқан бұлай мейді, мейтам көңілі кетілмәзін. Ол бет мені ескерткен, ескерту көбік. Ол әйбірлеріні, ол шығырыны ғадатта енді жырлай тұрғаны, яңа жырын жырлай тұрғаны, әмінде келіп, қой аңдыр, нейден дұрын тап, шылты шығырыны мен сөйлеп. Тұрмыш фәлсефесін үзіліп табып, әйет. Бар енді, болған енді оланды әйбірлері, ескерткен енді ол. Ол бет қойтқанда да, мен ана қойтыма дейдім бет, машина біле қойтыдым, пойыз біле қойтышты бет ол. Шошы ақырғы қойсың қойтығында. Башта ісіміз жіберді мен. Зәңгер күлмәклі қызына кім қаршы алыр екен? Мен башта аңнамадым. Апау мен әйтем, әлбәтте мен қаршы алам.
Шунан алдым телефонны, бейін бе қойтыр ақи шабет мен етім, тілей. Айы. Шалтыр аттым, зенхар шыға кірмә пойыз білім етім, қойтма. Боршылым, неге де боршылып кешайдым бары бірді аның үшін. Мен етім, мені, яныңда жизни бар. Жизни вақыты болмаса кеуілерің бар мен етім. Егіттерің басып тұра, машиналарың тізіліп тұра, қойт машиналар. Йоқ енді, апай, білесің, менің өзәтлігімні, мен Қазан юлларын, Мәскеу юлларын қорап қойтам. Тәке шулай қойтып түшті. Машинаға кіріп отырдық. Машинаға кіріп отырдық та, көзінде еш. Міне бұлай, өзі менің қолы тұта. Бір қолы білен менің қолы тұта, бір қолы білен Ильшатының еңін әрінен сөйейінді. Қайтып жеттім, қайтып жеттім. И, елай бұлай деп. Неге елайсың деймін? Міне бетті, бұл қатын мақта жырлайды. Дегенде өзінің машинада өзі жырлап қайтайынды. Нейді? Ильшатыма бұл Йоқ, рахат бітті. Мені көріштік. Мені көңілсіз өйінді. Шолдар енді. Мені қазір мені ұтырып-ұтырып өліп өз біз аны. Йоқ, ісі айыларға сөйіпті айық. Мені қайтып жеттім бітті. Сағындым дей. Мені бітін тәм яныңдам. Шолай қайты, қайтышылы яны еге кірді енді. Бұлған енді аны ол нелері. Көңіл қалаты шолай болғандыр енді. Әне яныңа енді, бірінші. Әне яныңа кірдік. Әне өзінше біздің әнеге бетінде. Ол Исан болғанда 87 яш еді. Әлі ол уақытта әлі нықлы еді, күшінде еді. Қазір әзірек берішті. Құймақ дей бізінде, екметлерін пішіріп қойған, мотор етіп, шейлерін қойнатқан, ошылары біздің беттемілі әне пішірі шылай етіп ұтыра бізінде. Қанепаны қойтқан шақта, қар бақыт бізінің ішіға ұтылы кіші бола. Өзі бізнікілер, әлі көрші қолса шылай. Неше кетіп қоршы оласың шылай, егір үші әбіз. Телефонлар бар бетінде. Анда екі туған, екі туғаның балалары, шын күл қойта, қыш обай кебіп. Күштенешлер деп қойта. Қошақта енді кешке аяқта концертлары болып күштенеш қойса, ертең енді шалтыратып жай барсын да. Жүгіріп шөлер, аларын жиып алып кетті кейбет бойлап. Міне қайталар үйлеріңдер. Өзі бір бейрам ей бітін замира нәрсе енді. Дәуім етебіз, бүгін біздің тапсыруымыз, яратқан жүршіміз Хания Фархиға бағышланған. Хәм нашушы бізні Хания апаны бізден айырған күн. 2017 жылының 27 июлі. Міне ол күн ғадәт екен болғандыр. Ол өзін-өзі неше хис етедір? Сәлеметліге? Азақы күн деп әйтіп алынан бір үш күн алғара кеттісем. Яраймыз? Ярай, әлбетті. Міне бір заман давниялары бір мініп бір түші башылады, бір үш күн өлік, дұрт күн өлік, қатты дұрт күн өлік. Мен енді апауым айтам, апау деп сәрші әуіз бетінде, апау айдам айтам, шақырабыз көрейін енді. Йоқ, керек мейм, тұйған енді мінеларым айдам, балнисалардан дейінді, таблетке шеп қойда шылай ерей. Мен маған қошып құна енді, шалтыраттам әлбетті, скорыға енді. Но әйбәт қызет әйірей ол, Қаман шылай, мен ашты болмаса кіргенім ең. Неше әтірлер зығазыр едір анда. Қызлар аны күтіп күн атыралар. Қолланалар қане павлен менің қызларын, дәмлі кешілер. Әлі салатын, әлі қамырашыларын. Қам әйтмеш әгіні шалтыратты. Келді, даниларын қорады. Бұл вақытта түшкен еді. Башқа вақытта көтерілі еді. Құқылар, қазарлар. Қане па, алай болма бетінде. Әйде атып шық Врач әйе, врач әйтейінді, фельдшер қыз әйтейінді. Бұл башта менің қорай, анан қорай, шақыртма деп әйтіп өтмесен қызы, дейінді ашуғана. Мен әйтем, апа олай болмай бетенді, шынап тұрып. Қаманда мен әйтем, өзің сақламайсың енді. Қаман сақламайсың. И зор өйтіп, қане фәрхи деп язып, отказын язып берді. Бармай, бармайым деп енді. Үкілер қозатылды, нормаляшты, әйбәт болды. Әні, екірім шығы алды. Әйе, аннар әне яңды? Анан, әйе, сұңғы күнде енді, апайды әне яңды түшәйім енді. Ну, әне кіл біздің біле болды ол. Күн бойы біздің біле болады, кешке яқта өзіне түшәйім деп барға. Бүкен күші бетінде. Әйе, өзінше яшысы келгендір енді. Шынан, бәй, анда ұйықларға түшіп кетті. Сағат 8-10 минуттан екінші күнінің әкіш ол
нәк құдыш құшқын 27-сінде 8 тұла 10 минуттан шалтырай. Бұл сіздің жа 6 тұла 10 минуттан бар бекенде. Ие. Елген шалтырай. Алдым да енді, опа, үйқылығында әзірек мөйтем, сұңынаш кетеміз бейт, үйқы тәміні бейтінді, сұң етамыз. Ә, сіз бірге елға шығырат екшегіз ме? Ә, міне, алғара кеткен мін әлі. Кештен шалтыратам, кеше қорға аттық бейтінді, күнгілім дарысыға енді, мені ярысы ат көбегінді. Илшатым әйтемді, Илшатым, әйтем, сен бізді жібер әліне білен, қане пабілен бірге. Бәлі ол өзігіне қойтып кетерге тиеш. Екі қыздарға да мәйтем керек керек алырбыз, қазір мектеп бейт, мектеп күн әрі жетеді менде. Менде машинада әлі қойтып алдылар ма? Әй, Фидейл қойтып алды, қане пәні өзінің мұна бөлі кеткен, президент бөлі кеткен машинасы бар бейтінде. Әй, Шунан кет, яры дейінде бары қыз ұзақ тұрмасыз әлі, менің үшін бар жауап дұшта ішлейінде кетәлмейм бейді. Шунан мәйтем, ұйықлан бейді кешкеде, шалтыратам, апа мәйтем, тілейсің мін, тілеймесің мін, біз сенің біле барабыз. Шунды әрініп жылап жіберлейінде бұқыш қырып, алтынам дейін, мен бетшің сөзін әйтесің мұна келгені, кеуденгіна оңайсызландым дейінде. Аның үш көп вақытына сізін алып кетерге дейін. Мен шу айтып, екі яқта телефон шілтерінде елаштық та қойдым. Елағансыз бі, юққа төгіл бетінді. Неге еларға керек? Неге, мен ол сигнал болған енді ол. Неге еларға керек? Неге еларға керек? Бұдаға біз егізек кіп өкенде 10 ел болса да, ол еласа мен елім, ол күлсе мен күлі атырған едім. Қанары? Шынан ертенгі 8-10 минуттан. Көзім түшті, неге бетінді сенада сыра сағыт тұра. Апа, оның үшілі бетті шалтырасың мейтем, бұйықтыға әлі? Йоқ, апа, білесің мәді, Юлға шығамыз бейт, әйдәді мұнша кіріп, матур етіп шығайық әліде. Ярар, дейімді қойдым, шейді әшімші шықтым, мұншалар яқтым, мұнша біткенші тағын шалтырата бұл. Опай, түшіп алайын да бізді дей. Инеу мінеміз ұл, инеу мінсе әгіне түшім деймін, шоярым қаман. Әне бейтінді қаман тәгі, үлкен күші бейтінді. Гелгіл ерісіп келмейдер енді. Шынан, йоқ, мен бейтәді, йоқ, бейтәді, мен түшмейм абай. Шынан әне келді телефонға. Ярарымды қызым дей, мен мініп тұрмейм дей. Йоқ, мейтә, мен әсің дейін, бүгін қане панаңнай. Бірге кетеміз бейт, мен де көресім келі. Ұзатып қаларсың деймін. Бінділер бұлар. Туры, мен сілгі ғап шықтым, мен шәкірдік. Мені сауи бола көп бүттін жерін рәқаттандырып жүрді. Шақыра қойтан бейтік, қазан әкәтмесләрді тұрнықларына қатты матур етіп, шылай еңіп шықтық. Шынан ош пүшірді, кескен тұқмаш бар еді. Ол бірнінде қиссаларға да сыймай. Матурлап, сөйләп отырған көп мін, анда бет менің Илшатым бар, балалар бар, әйме, үйнеу бар. Фтары пүшіріп қойды, қайта бөк күткен екі күн ашасына, әліқаларында бірін сәб олмай олды. Мен әшілай қыланып жедім, мен әбет кеткен күнінде. Шоның қаман телефон тұлдап тұрмай. Шай ешкендері құлтым, мұндағы бір журналистика, журналист қыз шалтыраттыңа, қанеп әсім қойу қалдың, интервью алырға еді. Мен әл шықты оғанда нелерді, матбуға беттәріні көрсіз әлі. Шоңнан сұң бір сақта тұрмады бетенде қанеп. Құшы кетіп язған ең соңды. Йоқ, мен әне, қойтам енді мен қазаныма, шоңда әне көрішер біз дейді, телефоннан бермейм дейді. Әйе. Шоңнан Фидейл қойтты, жарша жегеті, олда мұншалар кіріп шықты. Илшатым Айбетқа біздің ұзат алмады, үші кетті. Сау болашты да, бекіз ұр әхмәт кейу, мен енді ұнай. Құрбанам, сен ұйратай енді, шылай матырсылар. Бұлай да ұйратай енді, алар бектісілар еді. Ана ұзатып қалды. И, қойын жилегін, өзі біздің яқтан енді ол бір жилег, өзі қойын жилег ұзатып алды. Жилегі ауыр бетін жерға. Йоғыса, бұяқтыра көп енді, мұсы Десалаевқаны қыдет. Туған ауылына қыдеп. Аны біз тұңдырдық, тұңдырышта әнелерің үртінді. Әнемді әкіртіп қойарымыз жилекінді оларға деп. Түшіп кеттік. Әнеге әртіп кеттік енді. Мен нәрседір әзірілмәкші болған болам, елға енді. Қияр солымақшы болам, емір қалар пішірмәкші жейлер. Апай, бір нәрседі алмайсын, керек түгіл. Мені қазір ел бойына нәкафылар. Барсында кіребіз, шай олабыз, қызлара қызық бетінде. Мен барған сайын ресторан ішлейм. Ақша бар дей. Әнеге түштік, әненің ұйырасында бір ескегіне скамика, секейінде, шында отырды бұл. Дүйге кірмәді. Қалі болмағандар енді. Қадыр шулай деп өлейбіз енді. Әне кірді, мен желеклерін алдым. Қадетті әнде біздің әне кеткенде дұға қылабыз бетінде. Қар вақыт әне шайында отырып, шыл секеде дұға қылдық, үйіл дұғаларын оқыдық. Бір барқытсы дейбіз, шашақыны үзіп алды. Әне, қара бір шашағыны ұрладым деген бола. Шынан сарымсақ өзіп алды. Қаптылқай сарымсақ ұратады. Дүртмей, бішмейінде сарымсақ өзіп алды. Мені бүгін керек қатырымды. Шынан шылай дұғаларын ұқыдық шықты, қапқа түбіне. Қар вақытты дүрру көліп, елаша тұрған едік. Әне айта, қызым, сен қастырылда қаларсыңды, қойтып жетелерсің мекен. Қанепа, өзінші сөйлей бетенде.
Елаша, әмінде бірінде елау ең. Бәлкей бір қорағанда мен янында, екі қызым бар, күліша-күліша жылай жылып отырдық машинаға. Әне де еламай бөте өзі. Ел... Күл елау сақ отырған? Әне, бүгіліп сұғылып еліп қалып тұрған, әне де еламай. Құлай-тағылай еткендің, еласы сіздің көзілеріңіз әлі. Алда деп еткен. Кеттік, ұран бойлап. Барабыз, ол алда отыра бетенде, кондиционер үшілей. Ней, қыр әлі фидел кондиционер ебалы дейді, тұңып тұрам, үшіп тұрам дейінде. Ол япты, мен өзімнің емімдегі кофтарын салып берді маңа, шылай барабыз. Керді заправка фидел керді. Соңғы минутлар бол, шыңа шылай тәрсіліп сүлем. Әлбетті. Фидел керіп, қарасын, жүнсіз мұлайды, епмаға бір кондиционерлі бұдың шәдей. Үшіған емді ол. Әйме, үшігендір, қонлар үйірімегендірін бағырым деген. Отырдық та, азығына кеттік, мені бір 100-200 метр кеттік мекен біз. Мәні бір санарға керек әшініп та, орным білен бұтқа екен. Бей, сүйәшіп бара тұрған жерін, қанепаның башы қойтшып бұйтті әкірінгіне. Мен қаман қорап, барам бетінде әні, қаман сүйәшіп бара біз. Теге шаттық та бар бетінде, әйме қозыңға бар, шаттық та бар, қанеп, әйе, бірге Но бит дәлмесе оны қаман оны дей бетінде. Фидел, тұқта, жаным тұқта, мен айтам ханепа апылаға беттеймін. Әндәш мен ханепа. Шынан жүгіріп бояққан шықтым, башым көтерді бар. Қышқыра башадым, истерика берілдім, мен айтам, ғалия, айдам, айтам, қызым енді. Давай неге шалтырады, скорыға шалтырады деймін. Шынан машынан шығып, машына тұқта башадым, еуізден машына да беттенді біз. Бұрыл, Фиделінің башына жетті бағырым нәкі. Фирзып, нәй, барабыз, өзіміз барабыз бетті. Е, болай башын көтерді ханепа. Жилетті деген сөз бар бізді, алдетті деген бетінде отыршы. Жилетті кезінде шоу, баныс сағыз білен, қопай, бір әлі мен әміндәріне, қозаныма ұйықлап қына қойтым әлі. Мен әңа бердім міндәріні, бұлай келіп отырдым, алдәрінде. Ей, біз ауыл тәтшілігі әкеліп кірдік, скорый келіп ата, икау, бірі күн әтіп, икау, бұралар бетінде, бар машина, өзге бетінде, ұшылай құлымдың әлі айттым да, келіп жеттік, келдік, бүтін бар болған врач түгілер шығып басқанлар, Қанепа нормальный бара. Әміне көздігім алып күлмеген мен әлі соңғы сұлшындағы көзілді. Тұтынған бұл айынды. Сүйләш мей? Кімге тұтынған сіз? Неге машинаның нейін кәйін? Машинаң шой тұтынған енді. Машинаның өзің ішігін ашты, әмінде өзің әсілкә тұра. Көзілікіне қойды, әмінде алғайымен, сұмқа бетінде сұмқа қойды. Мен ә бұлай тұтырып қорады ол. Мен ә көз қорасын, мен әлді қадыр сізем анаңын әймі? Әлді тұйым мен қорапқа қорған кілік. Бір башында бәрмәді, ояғында бәрмәді, тұп тұр өтіп әтті Найскаға. Ей, ана алтының кеттілер бетіне, шо лифт тұра. Мен қаман, ақырам, ақырам. Не әді көңінім сізгендірінде, көпе қалтық бетінің тұғынларына. Мен аны ешітмеймді, ол мені дәшкен сұңғы сөзлері. Ана сұңғыдан месестерлі айттілер, лифтқа кердік, үскеміндік. Опай, алтыным, алтыным, алтыным. Алтыным деп менің қолыны қысқалаған. Мен шоны білмейм. Мен біттігі, истерика. Әйе, шонан енді, нейден Асылқыдан үстелге алып салған вақыттағына көріп қалдым. Қәлсізілігін енді алып көріп кеттілер үште. Бұғыса бізді бір деген барашылар енді, анда бір енді тегі сөздер болды бетінде, бәлгі қазанда болса, исан қалыр едеген болылар шында жеткен болғандыр енді. Анына ұшақты вақыт өтті ол, білмей мен көпі вақыт өткендір, зәна сұра керек. Минутлап мекен, төгілім мекен. Кесектіне болмады бетінде, бақша тұрам деген ек бет. Ол бет мұнайына болмады. Мен келіп кірем, онда ешіктіні тейбіп, бәғін мені шығарып, бәрелер, тегі нәсілің өзінің білмейм, нәсі ердәмі тән біріне мен, құмаш алам мұна бетенде. Бәй бір ара, бірәм шығалар, бірәм шығалар мен ұжымда. Есенде еді мен. Прасы? Әй, онда, келген әсін епқынлар е. Анан, бәй, тегі, Илшатның қолын тұтқашқына, анығына ораптыра менді. Фидел бәғірім, Стенаны түйе, ол енді тәк өзінші қазында ұлса есен қалар еді бетінде аның ойлары бәлкі дүрістәдір. Анан бет тұрам болса деп, әбір айдан келді экспризаны, әпшен енді фарқы деп келді. Шыңа үйрек беттегі, бір ментті да кетерге мүмкін, қаларға да. Шыңа айтып. Әлі бет әлі. Өлкен күшіде, ауыр бетқан күшінде бар, сонды ауыр әйбірі бар. Шығайт, сәмі дұрыс бөлкен, ярырға дейді. Мотор яңғырам, енді өз өз. Аның гастролда болған көбік, нефтекам сұйға алып кетерге тұр келді бет. Не үшін дегенде, бізден бір шол үшіні башқарушы, Уфада еді.
Уфадан сезонға қойтқан, еші қойтшылай әнесіне кірген балташқа. Әбет бізге әшкәртері керек, 30 неше градус тұрта ісілік тұра. Жанны ұрттаға ұшқа алып, дүңгір-дүңгір кетік нефтекамыз келі. Ол бардылар ені, мен әне анда қолды. Әнеге әбет әйтірі керек? Ай, Аллам. Әнеге әйті нәрсе бітіне анда құтыш қыш. Ол бет шондай, шондай қадыр закон екен, қамын екен, сразу түшелер екен бетінгенелер. Полициялар бетінде нәрсе болған деген. Түшкеннер бір заман ғалия кетті. Әне мұны, қазір мен айтам, алғыз машиналарын, или мен айтам, бәрі түшінаманда, біздің көпір бар. Не жүрия жетім бетінде кіргендер. Журналистлар ері баштағады бетінде, ғайыплеген әні төгел, жыл өзі біздің яна ауылдан ұманда қазықай. Неше енді балан жан бері бата, сенде бұл вақытта алырға сөзлер. Ғайыплемесін ол қызықай, бір күні де шертіме әмірі. Сонан қойттым да, әне ятып тұрайын, бүгір жоқ кішкене ол біздеке. Кішкене мотор, шылай бала кіп ятып тұрай диванда. Әне ішіліп қойттығыз деп айтады, ғалия, қызыма әне ішіліп қойттығыз, әне әне ішілері болды деп айтам дейінді, әйтмеген бейтінді. Әй, қолғанар барса біздің қындар артығында. Инау, инау мен айтам, қаниян кетті бейт, қаниян кетті бейт, инау деймін, мен әйтмек кем айтайындаға қадырайым. Нәне жүк кеттік, не бірге кетмәлі қызым не балам? Бірге кеттім, инау мен айтам кетті бейт, қаниян. Мәңгілікке кетті деймін, ұттырайын. Бір невеляшқа көбіп, бір тұра, бір ұтыра. Аңладым ол, кетті деген, аңламадым ол. Нәш олай, шынан алып қайттылар енді. Язмыш, язмыш тапшыруы өз үшін дауам еді. Біздің қонағымыз Фирзе Ибатуллина, Хания Фархинның сіңлісі. Бік ауыр әңгіме біздің бара. Хания бабызының біздің яннан ташылап кеткен мезгілері тұрында сөйлесеміз. Көз яшылары сіз сөйлеп табылмай, таңлап табылмай, дұршылай бет құрметлі дұслар. Міне сөзлер бік көп болды. Хания апа кеткеш. Ол енді таңылған кішінің Язмышы шынды енді ол, сөзсіз болмай енді ол. Түрлі сөзлер болды. Ол ауыр болса да айтам, өзіне қол салған екен, Ғабдельхайран жеткен екен, екінші қатынға кеткен екен. Мені шынды сөзлер көп болды. Шылай бі тамашашыларын мен алдыра бермес. Бұ түрді сізге ішті ауырдыр, ләкен онды сөзлер болды. Мені сіз шынды ғайбетшілердің Ана бит ол кеткенше де юк бар сөздәре де битин янында да гаремнеке. Нинди гене зур киң көңүле болмасын, көз яшлары чыккан вакыттары болду исен чагында. Жылаттылар. Жылаткан чаклары болду. Нинди күчтү. Ол бит баары бир бирине ойлойсуң да, баары бир көңүл бит өзүнүкүн. Мен ойлоймун дейт, юкка жеткен кишилер, алар өз нелерин табырлар. Бойунда кимдир мени кунакка батырып, аларды коргап отурум түгүл. Чүнки бар турмушунун ак аягы, кара аягы. Әлбетті, ол язулар бізге де келді. Келіп түшті үйінде поштаға шында ебір. Ошарға тұршым, ошалмен. Яры, еттен тұрдым, тағын тұрабы. И матур, матур қаным, енді матур деп сөйлей бетінді. Зан тұңнады қызмы? Ай. Ошарларына еғы екен, Ханияның қызылары күлмектерін сатылар екен, өзіне құл салған екен деп. Тәубестіға, біріншіден ол мұслыман қатын қызы. Тәубестіғафирлә. Икенчедән ашсу өстәлендә ди. Бер нинди кыйсаларга сыймаган әйбер бит инде бу. Өстәл ордында. Мен инде аны иң беренче жәлләдем, аны тудырган әнисен, дөньяга китергән әтисен. Күп менә теге хатын кызның яшын сорамыйлар ди. Алла берсе икенче елга мен дә шул алтын юбилейга җыенам, шушы яшка җитеп мен ул кадәр әйберләр күргәнем юк. Китаптан укыйсың, аны телевизордан да күрәсең, ә бу үзең белән очрашкач әйбер. Шақ катманы хәлбит. Исрауым едің әлі тағын. Ие мен әйгіпті қай абой башқа қатынға кеткен екен, шынды күші кешер алмаған екен деп, шынды сөзлерді бек көп сөйледілер. Мені бұл шырақта. Білмейм, менім көргенім ең. Біздің қайда бізді көрген ең ең аның екенші қатынан бәлкі бардыр. Шынки, ирад, бір елізіңіна ирад еші алмай. Идірісті әтугіл. Ол ирад нешілік бір өзі еш
Чөнки аның янында шәк ойнатып, шәргә бергә парлап чыгылмагач. Белмим, җизне үзе генә белә торгандыр. Мин аның хакым юк, аның мин аның әнисе дә түгел, башка сөйләргә. Әйе, үзеннән башка, үзе беләдер, үзе беләдер. Үзе беләдер, әмма ләкин мин уйлыйм, булыма тул күреп торам, Ханипаның китүе бик авыр кичерде. Әлдә авыр кичерә, шулай ул безгә кайтып тора, шалтыратып тора. Менә шушы әни янында кайтып тора. Хәния апаның истәлек концертын эшләгәндә, шулай ук Олег концертының миңа режиссеры да, ул барышында булырга туры килде. Сценарий да яздым. Һәм безнең менә шушы концерт алдыннан сөйләшү филармония директоры Кадим Назарычның эш бүлмәсендә сөйләшеп утырабыз. Кадим Назарыч утыра, мин һәм каршыда Абдыхай абый. Менә әле дә күз алдымда мескенкәем дип әйтәм инде, мескенкәем дип әйтәм, шундый кызгандым. Абдыхай абыйның менә йоммыйча жылы диләр бит, менә туктамый гына. Без менә бер 2 сәгать тукта сөйләшеп утырганбыздыр. Ул 2 сәгать буена аның күзеннән яш китмәде. 2 сәгать буена. Ул ясалмалыкта түгел, ул күренеп тора. Ул кешенең ни кадәр хәсрәткә чумганы аны күренеп тора. Алай уйнап булмый. Үзе генә белгәндер нәрсә кичергәнен. Шуңа күрә бу югалту ул һәр кем өчен ул чыннан да бик зур югалту булды инде ул. Көтмәгәндә булды, кинәт булды. Төшләрегезгә кереме? 3 ай буена мәңгелеккә киткәч кермәде бит төшемә. Ай Алла, мен орышып та карыйм, Худайдан да сорап карыйм. 3 ай кермәде. Ә мин теге матур сүзләрен әйтмим, әле хәтә яшәгәнем юк. Нур, нурым бетте. 3 айдан соң, яны бетте дөньяның, 3 айдан соң төшемә керде. Безнең үскән йорт тора, һәм Ханипа төзегән, җизнемдә төзегән яңа йорт тора инде. Шул икән дим. Тирәсе белән утырганнар да әнине алдына утырткан. Мине шакыра бу, шакыра, шык кердем. Ә мин шакырам. Шыкмый бу, шыкмый да шыкмый инде. Утыра инде шундый кырыс кына карап. Шыкты да, анан безнең без үскән йортның ишек алды бик баскычы, бик биек иде. Кулын биреп мине мендерде дә, менә бу әйтеп бәреп төшерде кулы белән шул хатынлык итеп. Шуннан тагын кулын бирде. Бирде дә, җитте булды, ди. Булды, ди. Елама дигән сүзе. Дер дип уйладым мин. Хәерләр бирдем. Шуннан соң бик озак төшкә кермәде. Менә әле килгәндә генә шушы көннәрдә инде 27-сенә ел буе дигән кебек әзерләнәм бит инде. Килергә, килергә кирәк. Барыбер аңа хәтта без килеп киттең инде. Кранашларына алям бит инде, кияүләр чакырдылар. Төшемә кереп ята. Концертка икебез кереп барабыз, мин арттарак керәм. Ис китмәне матур инде, гадәттәгечә кебек. Матур иде бит инде, нәрсә инде. Матур иде, кереп китеп бара. Бу миңа борылды да, апай, алтыным, син дә минем кебек матур була ал дип, кыска бер ак миңа ни кидертте. Нор куй шуба инде. Мин иштан үлем икән дим. Аллаһ, мин шактый таза бит инде. Ярым икән дим. Төштә кызык бит инде, әйме? Шуннан киеп куйдым да, икебез көзге яна килеп бастык. Икебез бер-беребезгә охшаганбыз, карап торабыз, ништа елмаеп. Менә шундый төш. Мин там инәүгә әйтәм инде, шатланадыр кызым да, килгән, килгәнеңә ди. Бетә бит инде барыбер ди. Анан инде фурсаттан файдаланып әйтәсем килә, тәтешлебез дә. Бик яраталары, бик яраталары. Үзе безнең кыз булса да, мең рәхмәт инде менә җитәкчеләргә. Хания Фәрхисемдәге урам барлыкка килде бит. Ә ул урамда шундый матур йортлар әле күп түгел, әмма ләкин күп балалы гаиләләр, яшь гаиләләр ала бирсә, исем бу урам гөрләп торачак. Һәм фестиваль ел саен үткәреләчәк аның исеменә. Былтыр узган ел бик матур булды. Алла бирсә, мен шалтыраталар, киләләр, Казаннан да килделәр, Себердән дә килделәр. Шуңа мин уйлыйм, дәвам итәр аның. Әлбәттә. Дәвам итәр. Тапшыруыбызны да шундый сүзләр белән башлаган идек бит. Гомерләрне үлмәс җир итәйек дип. Ул чыннан да үзенең гомерен үлмәс җырга әйләндергән җырчы. Үзенең хезмәте белән, халыкка булган мәхәббәте белән бит тамашачыларны бик ярата дири. Мин бик күп тапкырлар аның белән эшләгән чакларым исемдә. Давлениесе булсын, хәлсез булсын, хәтерлим шул менә башына операция сатып чыккачтан да, әле сез әйтегез, бер ел җырларга ярамаган дип әйтә, 3 айдан сәхнәгә чыкты. Әйе, 3 айдан. Күшкә тора, ләкин шул без кебек нишкә үкшәле туфлиләрен киеп, елмаеп, күкрәген киреп, сезләргә дә авыр ялт итеп сәхнәгә чыгып китәдер. Әйтмәссең дә, шәйлек кенә шундый катлаулы операция кичергәндер дип. Йөрүгә дә ярамаган бит инде, аңа врачлар йөри дә алмассың дигән диагнозлар куйган булганнар бит инде. Һәм менә шушы кадәр тормышка мәхәббәт булгандыр инде аның.
жырларға яратуы, жыр яратуы болған. Ол бит оқша әшілім дегеннен түгіл. Ол бит мұқтажылықта ешеген артист түгіл. Ол өзінің енді келешеген яқшы, ясап қойған жыршы. Лекен оның мұна шыл сәхнеге шығуы, ол мұна жырлыйым деп, сәхнені яратуы, тамашашыны яратуы иде. Мен маңа ауыз тұтыр байталам, шыл көрініп тұрадыр, яны шылай екені. Хәм аны бит артистлар да яраталар. Артистлар арасында бар шундай бір, нешік түрге орышу, күнләшу көбек мәйбейді. Бар ол мұна, өзара. Бар енді бар. Әміне, мен білмейм, бәлкім мен білмейм гінәдір. Хәния бабылен, мұна шулай тіріп, орышып, күнләшіп, онды жершілер болды мекен. Бәлкім, ол өзі аннан ирақ болғандыр онды ебірін. Аны бүтін күші яратадыр яны жершілер. Яратады. Қызыл қорағанлардыр, бәлкім. Ләкен, аның білен тішлешірге, аның білен ярышырға базынат етмейләрі, күшілері жетмеді. Жетмейді ұйлағанлардыр. Шынки, ол шыннан да мұн айтадар бі татар эстрадысыны, примадонысын деп. Примадонна білен ярышып болмай бетінде. Онақ мұнан шышынды юғарлыққа өзін-өзі көтерген жүрші. Әйе. Иде деп айтмейм жүрші ол, әлі де шулай. Келішем, Замира, келішем, рахмет. Аның енді мәңгілікке кетуі ғымыры шулай болғандыр деп айтырға керек. Мен мұна шушы күнлерден біз жал ертіна бардық. Қызыққа кетмесе сөйлем. Мен айтам, йоқ, яшай алмайм, мен апасыз, мен яшай алмайм. Жанымның суырып алып кеткен көк болды бетінді. Қарым, су бойында бір рус апайы екі яқтан жетекілеген де балаларын алып кетіп бара. Ошымды бүкірейге, әнтхәлсіз, сәлемегіне кейінген. Бәй, мен айтам, мен қарадым да мұна. Мен айтам, бұда бет ешерге атырша, бұда бет ұнықларына керек. Мен айтам, ешілімсің. Қызларығыз ешелі, неше шой сөйті аласыз енді? Әйе, мұна, өзі болған көп болды бейді. Сіз мұна шулай деп айтасыз, бар-бірді өзіңіз сөйлеп тұрасыз ғыл ерімді көбік деп. Хәне апа, бұл сөзлеріңізді бірді ерітмасыз емей қалса. Шынки шушы сценарийлар езғанда да, біз аның білден сөйлешкенде, архивларыны қорағанда, ол мұна шушы овыларын сөйлегенде бік әрнейдері. Оның үшін ол бік мінәсіз нешек қазір әрні сіз әйбет. Ол абылар үшін бік біршыла, бік әрнейдір ебет ұшы жүй ұғалтыларын, бік ауыр кешірді біт ол. Бік ауыр. Оланы концерт сайын тілге алмай қолған шағы юғайды ол абыларына. Сценарияға оларын кірттір әдірі мәжбүрі рәуішті мінәшім, тұрда яз, тұрда итірге керек дейіп. Айы. Шынки оланы өзәгінде еді. Өзәгінде еді, шынки тегі қаман сайын өзі біздің ғайланы мақтанып отыру көп болмасын. Біз бік таты, бік матур өстік. Анан жүнсізде болмадық бірі бізді. Мен әбі Нұрисам ағы біз аграрның университетті ауқайды. Қайласы бары, күрәшшейді, 2 метрлық бір деген жігітеге. Қорап кеткен абырлып, қарайсың бі тәлім, матур кішіп кетіп барады. Мен әшімді жігітеді. Ол дегі үйгі алтында бік ауыр кешердік біз. Әнерсе болдан? Әлі күншілік, шәнішітіліп бітірділер біт. Күрәшшейді ол шында ұзара таушып кетіп, бік ауыр қасырат болды енді. Аны қабыл етен, мен әбі оң күні қабыл етіп болмай біт. Қанепаны, мен әшуай қабыл етелмәдік. Қарбір өнім ауыр бетінді, әші. Темірғали абайы біз гармонда өне жырлайды. Мені фен абай кірік. Ош кетмәлейді. Қарбірсі, анан үлкен апа аяңыз. Оның білі нәрсе болды? Ол аварияға жырады. Машина бәріп кетті, автобусының артына шыққанда. Қарбірсі өкінішті? Әйі, үлкен апа бізді енді, мені бұл. Жүнсіз шер бар бетті. Перезе, син ол екі абайың үшінде, сыйыр сауышы апаң үшінде жыламысың, не қане үшіңіне жылайсың. Мен бошта қорадым да, бошта аптырап қорап тұрдым. Бұл бит әріну елаушылардан шол әйберлеріні кешіп келген. Жиылған? Жиылған, бұл менім тірәгіме, бұл менім тұлым еді. 21 яшымда жия башлады мен аларына, Замира. Бірінші тапқыр. Қабытлы бейтем алар, қарбісі бастырып, құйырлық, ақылы матырлар еді. Әміне бұл Қанепаның кетті өйінді бәтін әйік шолай болды. Сонғы тамшы болды. Сонғы тамшы болды. Мені бірдік бірдік апыым бар, салат апыым. Ғымыр бесіндіңа. Мен анада бік үзіліп ератам. Гармонда өне зерлей. Ол да бік ауыр кешерді. Бәлкім мені шушы Қанепаның мұна инфаркт деп бізбетінде үйрек. Ол бар ұсы да шыл үйрегіне жиылғандыр енді. Әлбетті. Шушы юғалтыларда. Дүң дұстларыма деп әтәмінді ғайлы бәғді тілейм, ішін соғы болсынлар. Мен рәхмет Қанепамның қадірліген үшін, яқты істәліктерін яқтыртқан үшін. Азат дұстым, сен азу рәхмет, сен аны қаман қайық қорап тұрасың бетінді.
қояды жүнші сөздер шықсаларын алып бірі ол матурларын қабат-қабат қоя яшкіна егет міне ол ендіғаны бік өрапты қанепаны. Мұраттан да бар бізнікі, қаман сайын көштен әштер біліп тұрайын дел, ят күші ең дел. Ана көптен түгілгіне Гүзәлия Гилванова деген қыз қайтып түшті бізге Самарадан. Қанепа міне мәрхім болғаннан соң шолай аның ижатын өратып, бір білмеген күші ят күші. Ана енді шол ахиреті бар Қанепаның Нефтекамыр шәһәрінде, Гүлшат апа, ол енді қар вағыт, біздің шатлықты да, борышылы да әгіл бірге біз, әне біздің халін біліп тұра. Рахметлеріңіз әлбетті өзілерінің адресатларына бару берішкендердір, әм шулай оқы тамашашылар да бек сағына бейді Қанепаны, шулай бейді. Әйе, Замира, бек сағына. Міне, интерншіліктеріне нем деген әбіліктер болмасын, WhatsApp маңында, Instagram ма, ВКонтакте ме, елейлер, сұрайлар жырларын, язалар. Қам тамашашылары бек зұр әхімет менің қояшымның яқысты істәлігін сақылаған үшін. Қар вақыт үйгізді нұрлы болсын, сәлемет болығыз. Мен өлем қысқағына ғымыр үшінде Қанепа сізінің үрегіңіз жауылы алған екен. Езгі күңілік кішедір ол. Мен әлі көзім түшті кетапқа. Айгүлге бек зұр әхімет, Айгүл Ахмет Галиева. Нешедір ой ішіндегіне ескет мәліматтур кетап шығарды. Бек зұр әхімет Айгүл сеңа, ғайләңе сәлеметлік, рахмет яусын. Тегі бұл бізге қайтты, ғайла бізінің бір яқын кішісі болып бітті. Шоңа бек зұр әхімет, ол бек зұр әйбір бетінде. Әлбәтті, әлбәтті шолай. Мен енді өшер атымда сізге рахмет айтам. Шынды уақыт табып, аңлайым сөйлеуі сізге ауыр, қатерлеріне аңғартып ауыр. Ләкен шолай да тамашашылар білен бөлішкеніңіз үшін, еміш-мемішлерге шек қойылыр деп өлемейін ашушы бүгінгі әңгімеден соң. Рахмет өзіңізге. Қар вақытта Қанепа қояшым ете тұрған е. Сау болашқанда, өзіңіз сақыла, өзіңіз сақыла деп. Міне, ол ұшырақта ол жүнсіз болды, өзің сақылай алмады. Біргіне де сақыламады, ойламады өзі тұрында. Қаман ғайласы тұрында, қаман әлбетте ғайласы тұрында ойлаға дейш. Біздің тұрда, ғадегін әкіші тұрында. Шоңа концертлар деп шапты. Концертлар деп шапты. Кастрольдерінің нәрсе екенін мен өз желкемді татып білем. Сағат кешке 10-11-де концерттан шығасың, әм онда мыңар километр юлда, ол үйі құты күлбетінде. Олар барысы да сәлеметлігіне, құл ерегіне берген енді алар. Әйе. Бітінсі де. Тапшыру біздің ақырында, нәшіндей Олияның сөзлері есіме түшті. Олия нәрсе деген еді әлі, Қания пакет кеш, ол үлмәді, ол қойадыр гастролда көбік кіне деп. Әйе. Шыннан да, бұлашымды кішілер, оның үліміне көңіл де ұшанмай, оқыл да ұшанмай, ол кіші бірде өлмес көбік. Ол оның тұрында түгілдір көбік бұл сөзлер. Шулай бейді. Хәм мен Қанепа тұрында да шулай. Радиодан жерлап тұра, телевизордан жерлай, рәсімлері әлі интернет шелтерінде әлі тігінде көріп тұрасың. Хәм башқа біргіне секундқа да ой кірмей, мен бұл кіші ұйықтыр деген. Ол қойадыр шыннан да гастролерді әлір көбік. Қойадыр юридер көбік, қойадыр ішілері білен юридер көбік. Хәм не қосу тамашашыларда да шынды фикір бардыр. Хәм бұл нәрсе тұрында сөйлей, шыннан да мәне башылаған сөзі біз білен тапшыру бізіне тәмамлый біз. Ғұмірін үлмәз жырға әйләндірді. Хәне фәрхей, рухы шат болсын. Бүгін шушы сөйлеген сөзлері біз дұға болып барып ерішсін еді. Хәм енді шушылай тұрып, сізнің үшін сүйініп ешәсін. Оны сүйіндір үшін сізге де тынышланырға керектір, Фирза ханым. Сіз бігерек істеліклер білен ешесіз, гіл-гіл сүйлешіп, әйтелер бетелі, мәрхумнер тыныш болмай, әгер фанайлықтағы кішілер оларыны тынышлықта қолдырмасалар дейді. Сіз оны тынышлықта қолдырмайсыз, сіз оны мына гіл бұршып тұрасыз. Йоқшы мағына да айтам. Бұршып тұрасыздыр көбік. Шоңа көре, ол енді бұ дүнияда да шындылы қадар тыңғысыз ғымыр кешерген кіші, һәм енді фанай дүнияда үш мақтадыр, иншалла. Амин. Тынышлап яшасын, шоңа көре енді, һәм сіз шындай опағыз болуы білен Аллаһ тағалаға рахмет әйтіп, балаларыңыз әлі кішкене, кішкене деп айтамын, ешлер бит әлі, екі қыз балалар бәлекелер әлі, күйеуде де түгілдер, шоңа көре шул қызларыңызды сүйіндіріп, һәм сіз неше күн яңғырамасын, осы біле Алияға да барбір әне кебік, әне кебік. Қияфетіңіз білен де шығансыз, тауышыңыз да шыған, шоңа көре олар барбір бір зор кіші болу яныңда әне кебік, ол бар зор бақыт. Сізге әлі Аллаһ тағала ғұмыр берсін, Алла берсе жырлары бар, істәлігі бар, яшарға да яшарға. Өзі көбік, бұ дүнияда яши деселер, деп жырлайды ревит әлі, бұ дүнияда яши деселер, ол енді сіздің үшін шат болар.
Хам тамашачыларыбыз, сізге да зор рахмет. Біздің білім болғаныбыз үшін, Хания Фархинің естелігін сақлағаныңыз үшін, жырларын жаратқаныңыз үшін рахмет сізге. Тағын бір атнадан шырақ шырбыз.